zoo rau hnub tshiab os. Tag kis no ces kuv niam pog lawv pais tim ub na, lawv mus tim Nplog ces sawv ntxov los ua ib qho zaub me rau lawv noj mov, ces lawv yuav pais. Noj ces lawv yuav pais lawm, sawv ntxov tshaj me rau lawv noj. Tus zaub tus kib na, ntxim qab kawg thiab os. Saib xyov kev roj, cov nqaij kev roj, cov nqaij no mas qab heev na, tsis rog heev. No mas muaj style kev nqaij qab heev no cov no. Npaj khoom tuaj nqa cov khoom tsheb, tsis nco qab thaij li. Maj dhau lawm, npaj khoom tsis nco qab. Swb lawm niam, swb ntawm no ib chim mus txog tom tshav nyooj tshaj haus ces muab niag swb tshem thiab tsis sov sov. Cov no cov yuav mus na. Ob lub peb lub ntawd muab kiag tshaj leej lub. Nej ya tom tod ces nej mus rau Kaus Lim mus pauv tid los? Laj mus ces nyob hoom li. Yog hauv zoo pw ces kav tsij tas mas pw thaum caij deb deb ntawd tsis laj. Ces nej tsis mus Thaib li? Yog. Nqa lub na rau qhov ha. Kuv ev koj lub no ib txog ntawd mas. Twb thaij no ho, twb thaij no ntag ho. Tsis tshuav ib li mas rov los. Muaj peb cov mus tom tshav nyooj mas thaij ntxiv. Kuv twb tso no ib pliag ces nkawd saib ntag ho, tso nkawd saib. Pog pais na, pog pais puag tim Nplog teb os, pais ntev ntev nyob twj ywm na, txhob puab na. Tsuag los zov pab ntawd xwb mas, pab ntawd tseem tau tau. Nyob twj ywm txhob puab na, pog pais lawm ntev ntev tsis muaj neeg zov nej na. Lub hnab los kuv mas es. Puag li koj hnab koj ntej nws daig koj lub hnab koj es. Tsis los. Kuv ho twb tsis ua movie thiab los. Koj mas nyuam qhuav tuaj tseem ua khe wb cov tuaj ntev no mas haj yam xav mus. Tsis nkawd ob lub koob thaij ntag. Ib ob xyoos los ob peb xyoos tom ntej no ces peb mam mus. Peb khwv tau nyiaj tso. Muab nab ntim cia. Tsis npaj hnab mus li as. Pais no no ces xa nej mus nraum zoov. Pais lub hnab tuaj tes. Tam sim no peb tab tom mus na twb, kom ib tug tub no twb thauj khoom thiab nws lub tsheb loj loj thiab li. Lub tsheb nyob no, khoom nyob no. Ces peb thauj ib qho khoom me me no. Muab cov koj tso koj ib pliag mam los khaws. Zoo nej cov tshav ntsuav nej lam mus yuav tim tshav nyooj hoom ntawd. Ua cas ho? Xa niam los mus lawm. Niam tus hlob ob tug no mus Nplog teb na. Ob tug no pais Nplog teb ces ib hlis mam rov los na. Mus ua si tim txaus txaus, noj lawv tej nqaij ntses nqaij nploos, me nyuam daiv tid na. Nyob tim no. Tim no ces saib los noj tid nqhis ces yuav mus noj ib lub hli mam rov qab los na. Tau kuv tuaj hnov laj neeb lus tias niam koj niam ntawd ne no puas yog ne? Passport no neb tsis nqa. Passport ces neb tej ID social no, neb cov ID no nqa tas tiag. No tsis tau pom kev heev na, tseem muaj cov teeb rau kev no. Koob thaij no thaij mas zoo li pom kev, tab sis saum cov saum tseem twb tsis tau pom kev. Zoo li pom kev tab sis tsis tau pom kev na. Yuav nti kiag los Meskas. Nyoob hoom na, thaij qeeb zog lawm, pawv kiag lawm tsis pom nyoob hoom lawm. Lub ntuj no yog nyoob hoom, ceeb peb kaum xwb. Nyoob hoom no na. Twb yog qhov mus nroj ob fab, nyob qhov puag tid, tsis sua tias nroj ob tej pob no. Ub, tej no mas ntxim tsis haum yuav lub tsheb mus thiab dua. Vaj nkawd lub pom, niag pas ntawd zoo li tsis haum yus lub tsheb li. Lawv qab, tso ua daim ticket no ib pliag los them nqi tsheb thiab na, saib yus mus ua ntev npaum cas thiab na. Tos lawv kiag peb qab xwb thiaj li ntog. Nkag hauv na, nkag mus hauv parking. Au ticket na. Nco qab xyov lub twg peb mus lub Blue, mus lub Blue no. Blue no. No puas yog Blue a? Blue green na. Green na. Tsis paub tias lub twg lub ntse li. Muab niag ticket rau kuv saib. Paub li Blue green xwb. Txog saum no lawv qhia mas green no, green open ntawd. Open na. Xab peb. Dhau li, pab tsis tau. Peb open ntawm koj txog kiag koj plaub ntawm koj ne, open ntawm koj ne, yeej ncaj ncaj. Peb no peb laj caij train os. Tsis paub lawm. Thaum twb tau nyab vaj, tab sis peb tsis mus li ntawd ne yom. Kuv tsis paub tsis nco qab li os. Ib co ntawd ne, ib ntawd mus tod yog lab Skyway tod ne. Ntev tsis tau tuaj ces xiav xiav hlwb tsawv no. Red green mas thiaj yog lub nyob close to no, peb laj caij lub train xav. Rov qab lem nrhiav xwb, mus tsis tawm mus tawm xwb os. No tej red nyob ntawd ne. Suab kab ntawd red tod ne. Tsis muaj parking ne. Lub no lub close to mas. Ne lub siab sab plaws no ntxim yog lub close to ka. Peb thiaj mus saum Skyway. Ua tsis muaj chaw parking ne. Ua los yog xwb los, los yog lub no lub caij train tiag ib lub parking sab tid thiab li. Tsis yog. Lem parking los tsis ib vaj nkawd lub sab tod kiag xwb mas. Tsis paub xyov mus qhov twg li. Cov keeb no ces tsis paub zoo. Ntawm no nyob no no. Txog kiag na. Txog kiag tshav nyob hoom no. Txog kiag lawm. Nrhiav chaw pem nkag nyob hoom, tshav nyob hoom xwb, nkag sab hauv check in. Pais na. Khoom lub tsheb lawm no. Peb mus no. Leej, plaub leeg tuaj xa, peb leeg pais, tag nrho xya leej. Kuv no, niam lub nyob ntawm kuv no, niam cov nyob ntawm ntawd. Cov keej cab cov loj loj wb mam cab cov me me. Wb ob tug no ces mus Nplog teb, tus no mus Nplog teb. Sib ntsib Nplog teb, sib ntsib. Niam muab koj lub kuv mam cab. Wb mus Nplog teb na. Sib ntsib tim Nplog na. Caij train na, peb tseem caij los train pais na. Ces maj maj hnub no tuav pas thiab tsam es diam tau. Please hold on. The tram is departing the station. Mus no tod, mus no tod tiag tod zam diam tau hauv. Peb yog cov maj maj noj ces tuaj pem hauv ntej thiaj li tsis diam tau. Caij lub train no. Thaib tau xwb tiag tiam sis kuv tsom txoj kev me ntsis rau mas. Thiab twb kom tuav tej pas no ntag. Qab av. Pab no pab zoo nraug yuav mus Nplog na. Tsis tuaj nrhiav kev, yuav caij nyob hauv qhov ntev ntev lawm, xyoo tuaj dua ib zaug ces tsis paub. Niam na. Txog kiag ntawm qhov chaw neeg tshem es coob coob na. Neeg coob tiag tiag lawm, tam sim nyob no neeg txawv teb chaws coob tiag tiag na. Txawm cov mus los mus npaum, cov los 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 npaum, xyov lawv mus lawv sab twg lawm. Peb pab no tseem los tshem no. Ib tog tshem nyob puag sab tod. Muaj ob peb qhov tshem lawm cas tod tsis tshua muaj neeg coob no, neeg coob luaj li. Los yog thaub yus koj ua dab tsi? Check in ua hauv koj los? Nej lub ua koj ua ntej los? Peb cov neeg ntse no ces tsis paub li na. Yeej yaj, neeb thiab niam thiab ntawm koj ne. Neeb koj ob lub los? Ib lub txiv teeb, ib lub xwb. Yeej yaj ces ib xwb los? Ib xwb los? Lawv ua cov no tag mas mam li mus check, ua line check in puag pem no na. Mus ua line check in pem no tag mas mam li tau mam tiav na. Tau ua cov ua computer no ua ntej thiaj tau. Continue. Your test will begin printing below and on your left. Press continue to begin printing. Ib receipt no los mus thiaj tau na. Koj muab rau ntawm lub thawv los? Ua ntawv me ntsis tso. Tau ntawv me ntsis mam pais check in pem na. Sau ntawv ua kom tau cov no nqa pem ua. Check in na. Check in pais na, check in na pem cov xias na. Your attention, please. In the interest of aviation security, all passengers must control their bags and packages at all times. In order to prevent someone from placing dangerous items in your baggage, do not leave your bags unattended, and do not accept items from unknown persons to carry on. Lub khoom me ntsis no ces los pais na. All checked and carry-on baggage. Tas ces lub pom rooj nkag nyob tom no lawm. Rooj nkag sab pem no, cov passenger nkag lub pem no pais na. Kho siab kawg li, rooj nkag. Los pem tod ces mus nrhiav tos nyob hoom ya ces ya xwb na. Tau ces nkag pem no ces pais xwb. Nyiam lawv lub laub los kub cab no ces lub laub no na, kub cab lub laub no ok na. Cov laus ces lawv muab lub laub no cab ib chim, txog puag tom tshav nyob hoom loj loj ces lawv mam li pab cab yus pais, pab laub yus pais. Txog qhov lub nyob hoom chaw tshiab ces tseem rov qab tau mus nrhiav nkej dua mam pais toj na. Hnub Sunday tim no, hnub no yog Saturday ntshe Sunday tsaus ntuj los yog li Monday sawv ntxov ntawd mas lawv thiaj txog tim Nplog na. Pais, pais nej os. Pais. Siab kawg li lawm. Ob peb hnub ces lawv txog tim Nplog na, yus ces nyob tim no saib lawv xwb. Cub kuv niam lawv kawg na. Kuv mus mas ua rau yus kho siab zim xwb os. Lawv mus ces sib ntsib dua, nyob zoo nej na. Tsis ntsib nej dua lwm zaus.